Пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пирвайхи хӗрарӑм-космонавт Валентина Терешкова 80 ҫул тултарать. Ҫавна май Пӗтӗм Раҫҫейӗпе тӗнче уҫлӑхӗнче пӗрремӗш ятлӑ акци вӑй илет. Паллӑ космонавта пирӗн чаплӑ ентешӗмӗрӗн Андриян Николаевӑн мӑшӑрне юбилейпе саламлас текенсем Единая Россия партин республикӑри уйрӑмне ҫитсе открытка ҫырма пултараҫҫӗ. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракан пӗрремӗш хӗрарӑм, юратнӑ амӑшӗ, хисеплӗ кукамӑшӗ Валентина Терешкова пӗтӗм тӗнчипе паллӑ та сумлӑ ҫын. Ҫывхарса пыракан ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑна халӗ кашниех саламлама пултарать. Ҫуралнӑ кун тӗлне ҫак ҫырусем юбиляр аллине лекмелле. Открытка ҫырса, ырӑ сӑмахсем каласа 80 ҫул тултарнӑ ятпа ырӑ сунма мана май килчӗ паян. Эпӗ питӗ хавас ҫакӑнпа. Открыткине питӗ тӑрӑшса ҫыртӑм. Валентина Владимировна Терешкова ӗнтӗ вӑл пирӗн тӗнчере виҫҫӗмӗш космонавт пулнӑ Андриян Григорьевич Николаевӑн арӑмӗ. Салам сире Чӑваш ҫӗршывӗнчен теме питӗ хавас. Нумай-нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр, Валентина Владимировна. Сывлӑх пултӑр, телей, чунра лӑпкӑлӑх пултӑр.